Üle poole sajandi tagasi, aastal 1948, sündis Vooremaa liigirikaste metsade, kaunite järvede ja voorte vahel vanas Luua mõisa südames metsanduslik õppeasutus. Metsanduskooli 400 lõppuril on kasutada rahvusvahelisel tasemel metsamasina ja maastikuehituse õppehallid, loenguruumidega õppehoone ning nüüdisaegsed ühiselamud. Kooli südameks on aga endiselt vana 1734. aastal valminud mõisamaja. Nii mõisa kui kooli ajalugu on tallel muuseumi toa väljapanekutes. Luua mitmekesine ja kaunis keskkond on inspireerinud looma metsandus erialadele lisaks uusi loodusega seotud erialasid, mille kõigi ühiseks märksõnaks on puu. Unikaalse arhitektuuriga ajalooline park, ligikaudu 800 puittaimeliigiga puukool on andnud kõik eeldused aianduse ja loodusturismi valdkonna erialade väljaarendamiseks. Seega võib Luua metsanduskooli lugeda ainulaadseks loodushariduskeskuseks Eestis. Need, kes näevad looduses seiklust või hingekosutust ja kellel on keskharidus, on oodatud õppima retkejuhtimist. Loodusretkejuht tunneb taimi, loomi, linde ja putukaid ning nende eluviise, teab kultuuri ja looduslugu, valdab matkatehnikat. Põhikooli lõpetanuid, kes soovivad oma tulevikku siduda metsaga, ootab kool õppima metsamajanduse või metsamasinate juhtimise erialale. Keskharidusega metsandusõppuritel on õpinguaja jooksul võimalik teha otsus metsakasvatuse või metsatööstuse õppesuuna kasuks. Samuti on neil võimalus õppida metsamasinate juhtimist. Nii nagu on igihaljad Eesti okaspuumetsad, on seda ka paljud metsatööd, mille tegemiseks vajalikke oskusi on õpetajad koolipingis õpilastele põlvest põlve edasi andnud. Küll aga on muutunud töövahendid. Mida siis arvutiga saab tõstukiseadete koha pealt muuta? Raietöid tehakse moodsa mootorsae ja harvesteriga ning raiutud puud veetakse kokku forwarderiga. Et nüüdisaegsete metsamasinate juhtimine nõuab kõrgemat pilotaaži, siis omandatakse juhtimise algoskused enne kallite masinate kabiini istumist trenažööril ja simulaatoril. Muide, harvesteri juhtimisseadmed on sarnased lennuki omadega. Neid, kes näevad puudes ja põõsastes ilu loomise vahendit, ootab maastikuehituse eriala nii põhi- kui ka keskhariduse baasil. Maastikuehitus on maastikuarhitektuuri rakenduslik haru, kus peab oskama istutada puid, rajada haljasalasid ja kõnniteid ning tundma ka projekteerimise aluseid. Kõiki erialasid saab Luual õppida ka oma igapäevatööd katkestamata. Uueks töö kõrvalt õppimise vormiks on töökohapõhine õpe.
töökohapõhiselt õppija töötab samal erialal, mida koolis õpib. Nii täiendavad praktika ja teooria teineteist. Töökohapõhiselt saab õppida arboristiks, metsamasina juhiks, maastiku aednikuks ning metsuriks. Metsuri õpe sobib suurepäraselt ka erametsaomanikele. Iga puu, kasvagu ta aias või linnapargis, vajab hooldaja kätt. Puude hingeelu ja ihuhädasid tundvat spetsialisti nimetatakse arboristiks, kes hooldab puid lähtuvalt puu bioloogiast ja vajadustest erinevatel eluetappidel. Arborist on nagu mägironija, kes kõrgust trotsides tunneb end puuvõrast töötades sama kindlalt kui maapinnal. Vaata, kus poolt sa seda langetuslõiget saad paremini teha, et kuidas su sae see hoidmine lubab, on ju. Minu meelest sa pead nagu külje peale kuidagi ronima temaga. Et majanduse ja tehnoloogia arenguga sammu pidada, tuleb oma teadmiste ja oskuste pagasit aeg-ajalt täiendada. Selleks on Luual loodud täiendusõppe osakond, mis pakub kursusi nii metsanduse ja puidutöötlemise, aianduse kui ka turismi vallas. Hittkursusteks on palkmaja ehitamine, koduaia kujundamine ja projekteerimise tarkvara kasutamine. Et olla konkurentsivõimeline haridusasutus, on Luua metsanduskool keskendunud kvaliteedile. Õppurid on olnud edukad Euroopa maamajanduskoolide kutsevõistlustel. Koju on toodud hulgaliselt medaleid, sealhulgas ka kuldseid. Luua metsanduskoolist on sirgunud ka mitu maailmameistrit. Ja meil on üks väga hea kool, Luua metsakool, kus kõik need saemehed ka siis välja tulevad ja praktiliselt kogu see seltskond, kes siin täna võistleb, on Luua kooli nii-öelda kogemustega, et ju siis on hea kool. Kool kui maasool peab olema edasiviivaks jõuks ning ehitama silda tänasest homsesse. Kes teaks paremini homseid vajadusi kui eilsed õpilased ja tänased ettevõtjad? Aastal 2008 läbi viidud uuringu järgi on kooli vilistlaste tööhõive 98%. Võrreldes ümberkaudsete koolidega ei ole 60 aastat veel mingi vanus. Ja koolijuhina arvan ma, et tähtis on see hing, see mõtlemine, see süda, mis sul sees on. Ja kui need näitavad õiget teed, siis on võimalust ja tahtmist põrutada või 200-ni välja. Hea ja kindel tunne on saata järjekordne lend teele, sest lõpetanute oskuste tase on tööturul teada tuntud ja tööandjate uksed lõpetanute jaoks valla.